Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar. 8'e sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konuğumuz oral implantoloji ve cerrahi uzmanı Doktor Aykut Koşun. Hoş geldiniz. Teşekkürler, hoş bulduk. Hocam hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Nasılsınız hocam? Teşekkürler, siz nasılsınız? Sağ olun, iyiyiz, çok sağ teşekkürler. Hocam hemen sorularımıza başlamak istiyorum. İmplant tedavisi risk içerir mi? Olası komplikasyonları nelerdir? İmplant tedavisi lokal anestezi altında herhangi bir risk içermeden, herhangi bir ağrısız olmadan rahatlıkla uygulayabildiğimiz tedavilerdir. Eksik dişlerin yerine tekrar protetik rehabilitasyon yapmak için aldığımız dayanak noktalardır. Dayanak yapay köklerdir. Komplikasyonlarından... Komplikasyonlar şöyle, tabii ki diğer bütün cerrahi komplikasyonlarda olan şeyler olabilir ama burada ben hastalara hep şunu söylüyorum. Hani profesyonel bu işte uzmanlaşmış kişileri tercih etmeleri tabii ki Komplikasyonu azaltıyor. azaltacak. Çok komplikasyon da içermiyor herhalde. Yani çok komplikasyon içeren bir durumu yok. Normal diğer konvansiyonel klasik diş tedavileri gibi rahatlıkla yaptırılabilir. Hastalar korkmadan yaptırılabilir. İmplant tedavisi sonrasında restorasyon süreci nasıl hocam? Şimdi burada İki aşamadan bahsedebiliriz. Bir implant tedavisinde iyileşme dönemindeki restorasyon, bir de daimi kalıcı restorasyon. Burada da öne çıkan iki tane opsiyon var. İmplant restorasyonu yapılır yapılmaz bir sabit geçiciler yapabiliyoruz hastaya. Böyle bir opsiyonumuz var. Bir de hareketli geçiciler yapabiliyoruz. Tabii bunda kullanım kısıtlılığı var hareketli yaptığımız geçicilerde, o mevcut boşluğa. Bu şekilde iki aşamadan bahsedebiliriz. Aynı günde diş tedavisi nedir? Geleneksel diğer dental tedavilerden farkı nedir? Ben aynı günde diş tedavisini aslında ekibimle beraber hızlı ve estetik olarak tanımlıyorum. Bu diğer bilinen konsept olarak All on 4, All on 6 tedavisi olarak ya da Fast and Fix olarak da biliniyor. Buradaki tedavi konsepti biz implantları yerleştirdiğimiz gün o seansta sabit geçici dişleri hastalara uygulamaktayız. Görüntü hiç bozulmuyor. Tabii görüntü Sosyal bozulmuyor. etkilenmiyor. Eksik dişi varsa hemen tamamlanmış oluyor. Hasta normal sosyal yaşantıdan kopmamış oluyor. Çiğneme fonksiyonu devam etmiş oluyor. Çok yoğun danışanlarınız için güzel bir uygulama. Tabii ki. Ve yurt dışından gelenler için de Tabii güzel ki bir özellikle uygulama. yurt dışından gelen hastalara da ya da mesela sosyal alanda işte konuşarak iş yapan, estetik bölgede bir eksikliği olacak ya da herhangi bir sebepten dolayı bir diş çekimi gerekiyorsa da bir diş kaybı olmuşsa biz hemen aynı seansta implantı ve sabit geçicisini hastaya uyguluyoruz. Avantajı tabii ki diğer klasik implant tedavisinde biz implantları yerleştirdikten sonra 3-3,5 ay kemiğe kaynamasını bekleyip öyle protetik işlemi yapıyorduk. Burada öyle bir beklememize gerek yok. Aynı gün, aynı seansta implant uygulama sırasında uyguladıktan sonra ölçü alıp biz sabit geçici protezlerini hastaya uyguluyoruz. Bu yöntem özellikle hangi durumlarda tercih ediliyor? Şimdi burada da yine ben ikiye ayırabiliriz bu grupları. Mesela genç yetişkin bireylerde ve ileri yaştaki hastalarda, genç yetişkin bireylerde özellikle gülme hattında bir diş kaybı olacaksa herhangi bir sebepten dolayı travma olabilir bu. Dişin aşırı harabiyeti, çürükten dolayı aşırı harabiyeti olabilir. Dişi çeker çekmez bu genç hastalarda biz implantı yerleştirip geçicisini, sabit dişini hemen hastaya uyguluyoruz. Böylelikle hasta sosyal yaşantıdan dediğim gibi kopmamış oluyor. Fonksiyona girdiği için beslenmesinde de herhangi bir aksaklık olmuyor. Yaşlı hastalarda da tam dişsizlikte ya da herhangi bir hastalıktan dolayı mesela diş eti rahatsızlığı olabilir. Dişlerin kaybı durumu söz konusuysa, dişler çekilmesi gerekiyorsa biz bu dişleri çekip aynı seansta implantları yerleştirip hemen sabit geçicileri hastaya uyguluyoruz. Yine tabii ki hani kimse bir an bile kısa bir süre de olsa dişsiz kalmak istemiyor. Hem sabit dişleri ağızda oluyor hem de çiğneme fonksiyonu tekrar kazandırmış oluyoruz. Hem hızlı hem estetik diyebiliyoruz. Evet, hem hızlı hem estetik diye adlandırıyorum ben gelen hastalarıma bu şekilde. Peki ne kadar bir sürede oluyor bu aynı gün diş tedavisi? Şimdi bu iki aşamadan olarak anlatabilirim. Cerrahi günü hem cerrahi hem geçici sabit diş restorasyonu yaptığımız birinci aşaması. Biz burada implantları yerleştiriyoruz ve dediğim gibi protezi hemen hastaya planlayıp uyguluyoruz. İkinci safhası da 3-3,5 ay sonra. Niye 3-3,5 ay sonra ikinci safhası? Yani daimi sabit dişi artık hastaya hazırlıyoruz. Burada çünkü operasyona bağlı olarak iyileşme, yumuşak dokuda özellikle iyileşme biraz daha uzun sürüyor. Tabii bu dönemde yaptığımız bu geçici protezde yumuşak dokunun uyumunda bozulmalar ya da açılmalar meydana gelebiliyor. Bu durumu bertaraf etmek için, düzeltmek için biz sabit kalıcı protezleri 3-3,5 ay sonra hastaya uyguluyoruz. Yani iki aşama diye söyleyebilirim.
Aslında soruya cevap verdiniz ama ben yine de sorayım, detaylı anlatmak isteyebilirsiniz çünkü. Aynı günde diş tedavisi tam olarak kaç aşamadan oluşuyor? Ya dediğim gibi 2 aşamadan, yani aslında şöyle diyelim, cerrahi aşaması var implant tedavilerinde ve protetik aşama var. Bu protetik aşama 2 aşamada oluyor. Bir hemen yükleme, hızlı yükleme, yani aynı günde implantları yerleştiriyoruz dediğim gibi. Biz protezleri hastanın ağzına tek diş eksikliği olsun, çoklu dişte köprü yapılacak olsun ya da tam diş eksikliği olsun çenede biz hazırlayıp hastaya uyguluyoruz. Yine 3 ay, 3,5 ay sonra yumuşak dokunun da tamamen olgunlaştıktan, iyileştikten sonra daimi protetik safhası var. Daimi restorasyon, daimi protez diye adlandırabiliriz. Bu safhada da protezleri yapıp... Cerrahisi ne kadar sürüyor hocam işlem? Cerrahisi, ben hastalara hep şöyle söylüyorum, implant başına 10 dakika diyebiliriz. Bir implant başına 10 dakika. İşte buradan maksimum hastaya 15-16 implant yapıyoruz. Tam dişsizlik olduğu zaman tek dişte de ölçüsüyle beraber 25-30 dakika içerisinde işlem bitmiş oluyor. Özel bir ortam gerekiyor mu bunun için? Yok, klinik ortamında biz bunu uyguluyoruz. Kendi bünyemizde laboratuvarımız da var. Klinik ortamında operasyonu gerçekleştirip implantı yerleştirip hemen hızlı bir şekilde geçicisini hallediyoruz. Zaten yeni konseptte artık dijital çağda her şeyi etkilediği gibi bizim alanımızı da etkiledi. Tamamen dijital iş akışıyla götürüyoruz biz bu işlemleri. Dijital ortamda hemen hazırlayıp hastaya uyguluyoruz. Aynı gün diş tedavisi kimlere uygulanabilir? Yani bunun belli bir kriteri vardır. Uygulayamadığınız hastalarınız var mıdır? Bakım süreci ve takip süreci nasıl ilerler? Burada şöyle, yine hastaların genel sağlık durumunun tabii ki tam iyilik halinde olmasını bekliyoruz. Hastalarda herhangi bir kronik rahatsızlık varsa da burada kronik rahatsızlıklar, yani şeker, kalp, tansiyon gibi bunların kontrol altında olması gerekiyor. Düzenli kontrollere giden hastalarda, eğer örnek olarak işte hasta soruyor, ben hocam şeker rahatsızlığım var, bana bu tedavi konsepti uygun mu? Eğer kontrol altındaysa, kan değerinde uygun seviyelerde ise biz bu tedavi konseptini uygulayabiliyoruz. Şöyle ki biz protezleri aynı günde yerleştikten sonra en önemli şey ağız hijyenini maksimum seviyede tutmak. Çünkü sabit protezler olacağı için bu bütün bakımı ağızda olacak. Ben burada hastalara ağız duşunu çok tavsiye ediyorum. Herhangi bir gıda birikimi, özellikle operasyon bölgesinde olmaması gerekiyor. Yani ufak bir enfeksiyon büyük sorunlara yol açabilir. Kontrol olarak da hastalara sadece bir kere recall'a çağırıyoruz. Bir kere kliniği ziyaret etmeli. Bu da bir hafta sonra genel sağlık durumuna bakıyoruz. Sonra 2,5-3 ay boyunca herhangi bir problemi yoksa olmadığı sürece gelmesine gerek yok. Peki hocam, siz anlatırken ben merak ettiğim için soruyorum. Cerrahiden sonra bir geçici diş takılıyor herhalde. 3,5 ay kalıyor falan dediniz maksimum olarak. Peki o normal diş gibi kullanabiliyor mu danışan? Tabii ki. Bu zaten konseptin en önemli özelliği bu. Normal, sabit olduğu için hasta normal yaşantısına, özellikle beslenme konusunda normal yaşantısına devam edebiliyor, kullanabiliyor, rahatlıkla çiğneyebiliyor o dişler. Peki o taktığımız ilk implantlarla diğer taktıklarımız aynı oluyor muhtemelen. İmplantlar yani zaten o süreçte bir ağız yapısında bozulma falan oluşabilir mi? Bir bozulma oluşmuyor çünkü biz mevcut dokuyu tekrar yerine geri kazandırdığımız için hasta çiğneme fonksiyonunda herhangi bir kayıp da yaşamıyor. Estetik olarak da bir bozulma olmadığı için, özellikle mesela yüz estetiğinde çok başvuran hastalar yüz çökmesinden dolayı da çok şikayetleri oluyor. Erken diş kayıplarında biz mesela hemen bu işlemleri yaptığımız için herhangi bir yüz düşüklüğünde de gözlemlenmiyor. Yani bu açıdan da bir avantajı var. O yüzden rahatlıkla uygulayabiliyoruz bu tedavileri. Biraz hocam dijital dünyadan da bahsedebilir misiniz? Hangi alanlarda kullanıyorsunuz? Dijital diş hekimliği, dediğim gibi dijital dünya bütün sektörleri etkilediği gibi diş hekimliğinde de bayağı şu anda aktif olarak kullanıyoruz. Özellikle ölçü aşamasında, protez ölçü aşamasında, implant üstü protezlerde biz kayıt başlangıçta tedaviye başlamadan önce kayıt almada çok işimize yarıyor ve hızlı da bir sonuç alıyor. Dijital ölçü materyalleri, dijital 3 boyutlu tarayıcılarla aldığımız ölçülerde özellikle şöyle bir avantajı var. Mesela bazı öğürme refleksi, kusma refleksi olan hastalar ölçü vermekten çok korkuyorlar, yani o seans onlar için gerçekten ürkütücü bir hale geliyor. Bu artık o kaşıkları, o eski konvansiyonel yöntemleri bıraktık. Dijitalle hemen çok kısa bir süre içerisinde o büyük kaşıkları kullanmadan hızlı bir şekilde sonuç alıyoruz. Konforundan faydalanıyoruz. Tabii ki konforundan faydalanıyoruz. Bu laboratuvar iş akışını da etkiliyor. Ölçüyü hemen hızlıca gönderebiliyoruz. Daha net ölçüler elde edebiliyoruz. Böyle avantajlarından bahsedebiliriz. Hocam çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz kıymetli bilgiler için. Ayağınıza sağlık. Teşekkürler. Çok teşekkürler, ağzınıza sağlık. Sağ olun.
8'e Sağlık'ta bugünkü konuğumuz oral implantoloji ve cerrahi uzmanı Doktor Aykut Koşun'du. Kendisiyle çok hoş bir sohbet gerçekleştirdik. 8'e Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.